Pambakal babulu. Pambakal babulu, nah, nang tahu urangnya pambakal babulu. Si gawian puasa pacah, tuh hungang ngarannya. Kada pintar. Bila gawiannya barat, pian stop. Dan nang jadi bos harus paham. Dangari talinga bubuhan bos nih lah. Pian bila manggawiakan orang di bulan Ramadan, gawiannya barat, pian harus paham-paham. Jangan pian mamaksakan kahandak pian, akhirnya anak buah pian kena pecah. Orang wadah kami tuh hanyar ke Jakarta, dudukan di Monas pian. Dudukan di Monas sidin. Datang orang bejualan, "Pak, Bu, rujak," jar. Bejauh sidin. "Pak, Bu, rujak," bejauh sidin. Nang ketiga, "Pak, Bu, rujak," stop jar sidin. "Aku kada hendak bakalahi datang ke sini." Bingung orang Jakarta, "Siapa yang ngajak Bapak berkelahi?" jarnya. "Itu rujak-rujak kada boleh bakalahi lah," jar sidin. Rujak bahasa Banjar itu kan kayak itu, rujak. Nah, dirujak. "Maaf, Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi. Ini loh, saya menawarkan ini, Pak." "Bah," jar sidin, "itu pancok. Itu pancok," jar sidin, "lain rujak." Ya, rujak lawan pancok yang ngintu ai barangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, sangat banyak yang berhadir pada malam hari ini. Yang ulun tahu nama-nama beliau, di antaranya sahibul majlis, Al-Habib Safi Ba'bud, Al-Habib Abdurrahman, Al-Habib, coba ingat lagi, Habib Zain, Barakbah, Al-Habib Kamil, Al-Mutahhar, Habib Alwi, Bah Hashim, banyak lagi habib-habib nang lain nang ulun kada pinandu karena belum bakaramat pang. Jadi kada pinandu kan, bau-bau habaib ni kada pinandu belum. Beda dengan Syekh Abdullah Basaudan. Beliau apabila datang anak cucu Nabi Muhammad langsung pinandu karena baunya keciuman aroma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan orang nang macam ulun banyak dosa, banyak salah, panciuman tatutup, banyak tahijab, sehingga antara habib lawan kada habib, mun kada dipadahakan habib kada pacang tahu. Kada pinandu kita, kada cium pang baunya. Inilah kekurangan kita lah, harap dimaklum, pun maaf para habaib, para syaraif. Minta maaf kalau ulun kurang adab lawan pian-pian barataan. Yang mulia para tuan-tuan guru, sangat banyak tuan-tuan guru yang berhadir pada malam hari ini. Yang ulun hormati para pejabat yang berhadir, pambakal, pambakal babulu. Pambakal babulu, nah, nang tahu urangnya pambakal babulu. Yang ulun hormati hadirin hadirat yang telah berhadir pada malam hari ini, masya Allah, kita berhadir dalam suasana yang sangat indah, dikelilingi oleh gemerlapnya lampu yang luar biasa, diiringi dengan cuaca yang sangat indah, alhamdulillah kada hujan. Kita bersyukur kepada Allah. Semuanya ulun hormati, ulun muliakan pian-pian barataan. Mudah-mudahan yang hadir semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kehendaknya kita bisa berhadir dalam acara malam hari ini. Salawat beriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kemudian kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Nah, hadirin sekalian, keberadaan kita di tempat ini untuk tarhib Ramadan, menyambut datangnya bulan suci Ramadan, bergembira untuk menyambut datangnya bulan yang sangat agung lagi mulia. Ramadan adalah tamu, tamu agung, tamu mulia yang sebentar lagi akan datang menemui kita. Inya baelang ke rumah kita. Tatkala Ramadan itu datang ke rumah kita, inya kada lawas. Inya badiam di wadah kita cuma sebulan. Habis itu inya bulik, tahun kina hanyar datang lagi. Nah, maka tatkala tamu agung, tamu mulia ini datang menemui kita, maka gunakanlah kesempatan yang baik ini untuk bujur-bujur memanfaatkan waktu di dalam bulan suci Ramadan untuk bertaqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Kita isi dengan kegiatan-kegiatan amaliyah yang tentunya bisa mendekatkan diri kepada Allah. Khususon, pian perhatikan puasa Ramadan pian. Jangan sampai puasa Ramadan pian pacah, batal. Jangan sampai pahalanya nihil atau hilang. Puasanya pian jaga jangan sampai batal. Apabila pian bagawi, apabila pian bekerja, pekerjaan pian ni termasuk pekerjaan nang barat, pian baakal-akal saurangan. Jangan mangarasi gawian puasa pacah, tu hungang ngarannya. Kada pintar. Bila gawiannya barat, pian stop. Dan nang jadi bos harus paham. Dangari talinga bubuhan bos ni lah. Pian bila manggawiakan orang di bulan Ramadan, gawiannya barat, pian harus paham-paham. Jangan pian memaksakan kehendak pian, akhirnya anak buah pian kena pecah puasanya. Jangan sampai demikian. Gara-gara begawi berat, akhirnya puasa kena batal. Jangan sampai terjadi. Misalnya betukang, barat kalo orang betukang. Nah, kikiraan jam 10 cukup, naik ai lagi. Jangan dikarasi betukang sampai jam 5, maladum hari-hari. Ada nang gagampangan, habis maladum pian. Apalagi sawat mahatap di atas bubungan. Bejamur, arinya panas nang dipasang seng. Kadanya nyamanan, bah, melihat banyu sungai haja bilang asa nang teh es sudah. Barat pian, jadi jangan sampai itu terjadi lah, paham-paham pian lawan anak buah pian, nang betukang, nang ampun diri pun jangan sampai menggadaikan puasa Ramadan demi mendapatkan uang. Jangan sampai terjadi, cukup seadanya, insya Allah diberkahi Allah pian. Kalau perlu kita 11 bulan tu sudah becari, sebulanan kita stop beusaha. Jaka kawa, jaga. Ngarannya gin jaga. Ngarannya gin jaga lah, cuma munnya kada kawa kada ai. Maksudnya tu silahkan handak bausaha, tapi puasa tetap dinomorsatukan, diperhatikan, jangan sampai pecah. Jaga daripada yang membatalkan puasa, makan basing haja, minum basing haja, berokok basing haja, ngucup gula batu basing haja. Eh, ngucup gula batu batal kalo? Amun managuk liur wara kada batal. Tapi mun liurnya bacampur lawan sesuatu kan jadinya batal. Amunnya ngucup gula batu berarti liur kita tacampur dengan rasa manis. Kita taguk otomatis batal. Jakanya naguk liur wara ha kada ja batal. Mun naguk liur batal, pian bamatian kita puasa. Naguk liur batal, habis matian kita nih. Kada kawa kada naguk liur. Ini liur nang bercampur, liur yang kada murni, itu yang bisa membatalkan puasa. Bajima dengan sengaja ari siang, mun malam tu halal aja. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Dihalalkan bagi kalian bahubungan dua laki bini di malam hari bulan Ramadan. Karena bibinian tu pakaian kita, kita pakaian binian. Jadi laki butuh bini, bini butuh laki. Nah, ini urang bahasa Indonesia, kadada bahasa nang Banjar. Utak pian banar ya, layau. Butuh tu artinya perlu. Tuh. Ah, kemana layau pikirannya? Nya memang pang bahasa Indonesia lan bahasa Banjar ni talain sedikit. Nang kaya butuh tuh artinya perlu. Bahasa Banjar butuh. Lain. Nah. Sama lanjut, lanjut tuh lain anu jua. Bila lanjut bahasa Indonesia artinya terus. Tapi kalau lanjut bahasa Banjar artinya lirut. Nah, jadinya talain lah kayak itu. Bersatu padu bagus bahasa Banjar, eh, bahasa Indonesia, tapi bahasa Banjar bersatu padu kada bagus. Bersatu padu itu artinya besampuk padu. Kada baik, jadinya besampuk padu. Padu tasampuk kada bagus. Hanya talain lah. Jadi belajar ya pian bahasa Indonesia tuh, belajar sesambilan lah. Jangan sampai kada belajar. Sebagai warga negara Indonesia yang baik, tentunya kita harus bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Jangan sampai orang Indonesia kada bisa bahasa Indonesia. Tulak ke Jakarta tatap bahasa kampung dibawa, jangan. Kena minik urang Jakarta dangar. Awak minik jua. Atau urang wadah kami tuh hanyar ke Jakarta, dudukan di Monas pian. Dudukan di Monas sidin. Datang urang bejualan, "Pak, Bu, rujak," jar. Bejauh sidin. "Pak, Bu, rujak," bejauh sidin. Nang ketiga, "Pak, Bu, rujak." "Stop," jar sidin. "Aku kada handak bakalahi datang ke sini." Bingung urang Jakarta, "Siapa yang ngajak Bapak berkelahi?" jarnya. "Itu rujak-rujak kada boleh bakalahi lah," jar sidin. Rujak bahasa Banjar itu kan kayak itu, rujak. Nah, dirujak. "Maaf, Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi. Ini loh, saya menawarkan ini, Pak." "Bah," jar sidin, "itu pancuk. Itu pancuk," jar sidin, "lain rujak." Ya, rujak lawan pancuk yang ngintu ai barangnya. Nah, cuman ya itulah risiko, apa namanya, orang kada bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Makanya harus kita sebagai warga negara yang baik harus bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Nah, jadi perhatiakan bujur-bujur kayak itu nah, jangan sampai kita tagawi nang membatalakan puasa kayak bejima tadi, jangan sampai terjadi lah, apalagi itu ganal anu bayar damnya pian, bayar kafaratnya ganal banget itu bayar kafarat, bisa sampai 2 bulan berturut-turut puasa. Sabulan haja pacah, apalagi 2 bulan. Bah, lah kada harapan lalu-lalu kawa ngintu. Amunnya kada ingat, kada apa-apa. Makan kada ingat, rajaki pian. Minum kada ingat, rajaki pian. Baroko kada ingat, rajaki pian. Bejima kada ingat, rajaki jua. Dua laki bini kada ingat, nya laki kada ingat, nya bini kada ingat. Rajaki ngarannya, tapi bila pas panangahan ingat, wajib dicabut. Tahu ditarusakan ya alang-alang aja, kada kawa. Kada kawa alang-alang, wajib pian cabut, diampihi wayah itu jua. Kada boleh alang-alang karena sudah ingat. Nang kada ingatnya tadi tu rajaki pian, pas parahatan sudah ingat, nah tu kada kawa lagi ditarusakan, kana kafarat pian. Apa ja alang-alang, guru, sikit lagi aja, kada kawa alang-alang, kada tahu ai. Basa kena nyambung bah bukaan. Amunnya kada ingat kisahnya kan kada apa-apa, amunnya kada ingat kayak itu nah. Atau terpaksa kada apa-apa jua lah, terpaksa, dipaksa urang, misalnya nih, pian dijarat oleh kakawanan, tangan dijarat di tihang sini, di tihang listrik kan misalnya, batis dijarat jua, disumpali kawan wadai ka muntung. Rahat puasa, malawan kada kawa, maninjak kada kawa, manyuntul kada kawa, maluak handak maludahakan kaitu, pangup kawan pakai tangan. Tapaksa kada, kada ditaguk kita nang mati. Ditaguk pulang ja loko batal puasa. Nah, itu kada batal lah, karena tapaksa pang. Asal dasar tapaksa kaitu nah. Mun direkayasa kada kawa. Kena kawan lah jarat aku di tihang listrik jar. Kena sumpali aku wadai. Nah, itu direkayasa ngarannya, batal jadinya. Jaga baik-baik lah puasanya, dijaga. Kemudian jaga baik-baik dari hal-hal yang membatalkan pahala puasa. Apa yang membatalkan pahala puasa? Banyak, di antaranya menggibah, menguyai urang. Jangan katuju menguyai urang bulah. Ramadan barerenai, boy. Jangan talalu banyak menguyai urang. Makanya Ramadan tuh jangan talalu banyak bakawan. Inggih guru aja, ulun kada bakawan tapi WA aktif tarus. Grup bubuhan ebo-ebo rempong kumpulan. Nah, mengumba anu, menguya-nguya siapa, siapakah disambati. Jangan, kasihan batal puasa pahalanya. Batal pahala puasa. Bapuasa tapi kadada upahnya. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash. Berapa banyak orang nang bapuasa kada dapat napa-napa kecuali lapar, kecuali haus. Pahalanya kadada gara-gara menggibah orang, menonton gosip, apa namanya tuh, sumpah palsu, maadu domba orang, berdusta, atau memandang dengan pandangan syahwat. Hati-hatilah nih lalakian, jangan terlalu banyak berjalan bulan Ramadan. Kena talihat nang macam-macam, batal pahala puasa pian. Kada berjalan guru aja, di rumah di HP timbul tarus. Nang memberi kapingin nih, nah makanya jangan talalu nyapai HP, jangan talalu menonton TV, dijaga puasa pian baik-baik. Nah, itu pesan ulun nang pertama, perhatikan puasa Ramadan, jangan sampai batal puasanya, jangan sampai hancur pahalanya. Kemudian berikutnya, perhatikan bujur-bujur di dalam bulan suci Ramadan agar kita bisa tarawih istiqomah tiap malam. Jangan kada tarawih buai, rugi. Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa nang kawa mendirikan qiyam Ramadan, tarawih tiap malam, maka ia mendapatkan, ia dapati dosa-dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Karena iman, karena mengharap pahala dari Allah, ia dapati dosa-dosanya dihapus oleh Allah Ta'ala. Ini pokoknya Ramadan ini bulan di mana kita menyikat dosa-dosa kita, di mana kita diberikan Allah wasilah untuk menghapusi dosa-dosa kita dengan berkat bulan suci Ramadan nih. Makanya rugi pian mun datang Ramadan, keluar pada Ramadan kita masih berdosa, rugi banar. Rugi, ini bulan didatangkan oleh Allah untuk menghapuskan dosa-dosa kita. Kenapa kita datang Ramadan maka masih berdosa? Bahkan ada yang masih bermaksiat di dalam bulan suci Ramadan. Kenapa kita demikian kayak itu? Wal iyadzu billahi min dzalik. Nah, datangnya Ramadan supaya bisa menjadi wasilah menghapusi dosa-dosa kita. Taraweh jangan balang kambingan. Taraweh harus pian gawi tiap malam. Nikmati bujur-bujur ibadah taraweh. Jangan sampai pian taraweh itu mencari di mana musala, di mana masjid nang capat ampihan, di situ pian taraweh. Jangan dibiasakan kayak itulah. Nih hati-hati manusia nih banyak nang kakaitu pang dah akal. Aku jar taraweh itu bila imamnya galai, parai. Bila imamnya laju, yuha, aku ke situ taraweh. Hakun ja baalih ka langgar subalah taraweh. Napa jar urang kada di langgar pian? Wah, langgar kami itu ja imamnya liwar galainya, tahu kah? Mun parlu jar urang maumpati imam nang galai ngitu. Aku katuju nang capat ja, subalah sana tu setengah jam ja tuntung taraweh. Kutuju di sana ja. Hon, kaitu ja lah. Jangan. Coba taraweh tu dinikmati, menikmati ibadat taraweh tu kaya apa? Tu lihati orang-orang di kota Tarim. Mereka taraweh di sana tu bujur-bujur menikmati. Ada yang taraweh saban malamnya 100 rakaat, pindah-pindah masjid, berjadwal masjidnya, ada yang sembahyang isyanya di awal, ada yang misalnya jam 8 sampai jam 10, ada jam 10 sampai jam 12, ada jam 12 sampai jam 2, ada jam 2 sampai jam 4. Orang bejam di sana. Jadi mun bapindah lima masjid, kawa 100 rakaat taraweh. Wadah kita ada harapan kaitu. Nah, mana nang jadwal jam 10 sampai jam 12 pasti kada beurang. Kada parlu jar urang turun taraweh tangah malamanan. Inilah daerah kita, adatnya lain. Adat-adat di wadah kita ni kada kaitu pang. Di wadah kita ada nang bacacapatan taraweh. Waktunya nih, ada nang balum masuk waktu bang dah, kahandakan lakas tuntung. Bungul tadi jar urang tukang adzan nih. Tadungkil-dungkil urang handak taraweh ka balai. Ngarti lah tadungkil-dungkil? Tadasak-dasak kaitu nah. Tadasak-dasak urang, tadudungkil urang. Hah? Tadungkil-dungkil, bahasa kami sana apa tadungkil tuh? Tuh lihati di Darul Mustafa, di wadahnya Habib Umar. Itu kan orang tarawih di sana santai, bubuhan sidin tuh tarawihnya santai, buka puasa, disuguhkan dulu korma, apa teh hangat, banyu putih lawan wadai. Kada boleh makan nasi dulu. Kena dulu makan nasi baturang. Mbah tuntung bukaan, sembahyang maghrib berjamaah. Tuntung bamaghrib ba'diyah, lalu sembahyang tasbih empat rakaat berjamaah. Tuntung hanyar makanan. Makan nasi kebuli, kena makan nasi samin, lauk ayam, lauk kambing. Hanyar makan nang barat-barat nih. Imbah tuntung, guringan. Itu urang di sana guring. Mbah tuntung guringan, mandian. Mbah tuntung mandian hanyar menuju ke musala Ahlul Kisa, sembahyang Isya, sembahyang taraweh. Nang jadi imamnya Habib Umar bin Hafiz langsung. Berapa? Dua juz, tapi kalau kada khilaf lah, dua juz tiap malam. Tiap malam dua juz. Kayak itu orang di sana. Coba kan wadah kita. Pengumuman, masjid kita malam ini akan melaksanakan taraweh sebanyak dua juz. Ah, saikung ku ke sebelah aja taraweh. Tawa aja orang maumpati nang kaya itu. Inilah mental-mental di wadah kita. Ayo, kaya apa? Apa nih efeknya berubah? Terlalu banyak efek. Kurangi, kurangi. Ini tahu di mic tahu lah. Tahu di pungulan nih ini. Bila mic kada nyaman langsung ngumin aja tuh. Nah, kayak ini kan. Ya dah. Cek. Sedikit ge, buangi. Efeknya buangi lagi. Nah, cek. Cek. Ya, ya dah. Jadi getok lagi. Oke, iya, iya. Ya, pian bila ulun ceramah tukang sound tuh bisa tapaluh liir aja. Apalagi mun ulun belum pas, belum pas, mah tapaluh liir inya menyetel pian. Oh, kasihan deh tukang sound, beri maras saja. Sebujurnya tanpa ada tukang sound acara kada pacang sukses. Ini pemain di balik layar, ini ternyata rohnya. Mun nang tampil cungkung-cungkung, ini kada kawa baguna jua, mun nang ngintu kada mambukaakan. Oh, jar tukang sound sarik wan guru nih, tup, tutupnya ranai. Paksa guru kalulung-kalulung kada memik lagi. Untung ada bubuhannya tuh. Biar pemain di balik layar, tapi di balik kesuksesan acara ada peran bubuhannya nang paling utama. Oh, kada gampangan, doakan. Mudahan nang belum kawin lakas kawin. Sudah lah. Sudah kawin lah. Oh, sudah kawin mudahan ai anu sakinah mawaddah warahmah. Ulun doa ni doakan nambahi. Kalau bininya ada sini. Ah, bungul banget dia si guru ngintu. Bini ada bisa menyumpah biar. Bila menyumpah di alang-alang. Aku jurang sekali ini aja maundang ngintu lagi. Dudi hendak lagi nyuruh maundang. Kena Habib Sopi jurang kusuruh jangan maundang lagi. Terus doakan lakiku bini dua. Jadi dia bisa kayak itu nya. Leh, boleh. Ya lah, Kak. Buhan ibu-ibu nih bila udah sarik biar ngalih. Makanya bila bibinian tuh sarik, senjata paling ampuh baranai lalakian ai. Kawa dilawani, pian malawani, pian keluaran wadi buruk, wadi tarap, wadi mandai tiwadak habis. Sambatinya barataan. Nggak tahu akal bibinian. Apalagi nasib tabalujur, sugih bini pada laki. Weh, behimat inya malincai. Pak. Makanya disuruh kan dalam agama tuh mun kawa mencari bini tasugih laki pada bini. Jadi bini itu handak bemamai bapikir, ada nang ini sugih bini, nasib tasugih bini pada laki. Apa ada baya laki tasalah, inya mendikte laki. Oh, ta, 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 sambatinya. Pian datang ke sini ingatkah bahari? Baju salambar, tapih salambar, pistol sabilah. Habis sambatinya. Habis sambatinya gara-gara tasugih bini pada laki, cuma ngarannya jodoh lah, ngarannya nasib, tapa bini urang sugih, ya sudah ai, cuman risiko tuh pasti bisa ada suatu saat nang kaya itu. Memang ngarannya nasib kita kada tahu kan. Tapi mun tasugih laki pada bini kan nyaman, sadikit manggarantang tuh. Yang bini handak bamamai, stop, bini laki. Ikam diam di mana? Rumah pian. Nah, yang pina macam-macam ikam. Itu. Nah, itu mun laki tasugih pada bini, jadinya bapikir handak bamamai tuh. Itu cuma ngarannya hidup di dunia ini berataan ada ujian, kada kawa pang lepas daripada ujian. Ad-dunya darul balwa. Dunia ini negerinya nang kada nyaman. Tempatnya kada nyaman dunia nih. Pikiran kita mamau, kacau, banyak pikiran nih di dunia. Pian handak istirahat tuh di alam barzah. Di alam barzah aja handak istirahat. Itu istirahat tanpa ada gangguan. Asal pian basangu baik-baik amalan mulai di dunia. Kada baik amalan minik jua di alam barzah. Pukuli malaikat tarus. Amun pian bujur-bujur handak santai di alam barzah, baik-baik sanguan ka dalam kubur tuh. Santai lagi pian di sana. Kadada lagi beban pikiran. Tapi di dunia nih sebaik-baiknya kita tatap minik pian. Ada ujian. Cuman ujian itu bisa kita melaluinya. Setiap orang baik, orang baik, orang kada baik, berataan ada ujian. Semuaan ada ujian. Istilah pohon itu jadi pohon tinggi anginnya daras, jadi pohon sadang dinaiki kakanakan tarus, jadi pohon randah dilincai urang. Lah hati kumpai itu kana lincai kada? Kumpai itu masalahnya inya kana lincai, diduduki buhan pian, dijajak buhan pian, tu kumpai, rumput, rumput. Nah, jadi pohon sedang dinaiki kakanakan pulang, jadi pohon talalu tinggi anginnya daras pulang. Hidup tu ada tarus ai masalah, kada kawa lepas daripada masalah. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi orang-orang di kota Tarim itu taraweh tu bujur-bujur menikmati, dinikmati, dinikmati taraweh tu. Kena tuntung bubuhan sidin bawitir, baca kalam Habib Ali Al-Habsyi. Rame orang bakumpulan baca itu. Itu orang-orang di sana bujur-bujur memakmurkan malam-malam Ramadan dengan ibadat. Beda kisahnya lawan di wadah kita. Amun di wadah kita ni bila mau lambat, ya dah, masyarakat ni protes terus. Diprotes terus oleh masyarakat. Aku aja bila abahnya Garbus tu jadi imam, aku kada turun. Napa menggelai banar kaya itu. Aku mun abahnya Palui jadi imam, yuha aku turun. Karena abahnya Palui ini laju memimpin. Sampai-sampai ada nang pian baparakan langgar, batitimbakan mik corong. Nang makmum ni tarawih haja dan khusyuknya lagi. Allahu Akbar. Nah, jabalai subalah Li ila fi Quraisyin hudah. Awak hanyar wailul, ya. Tadahulu urang kamampihan. Handak balajuan kah? Kaya nang MotoGP kah? Jadinya nang anu tu, cross-cross balalajuan. Nah, itulah tarawih. Jangan kaya itu pian, dinikmati tarawih itu. Dinikmati, jangan sampai kita balalajuan haja gawian. Saking handaknya laju tarawih, sampai tukang adzan dianui buhannya. Jangan balagu-lagu lah adzan, jar. Buangi gin efeknya dah. Buangi gin efeknya, buangi. Buangi. Ekonya buangi. Buangi, biar kujur aja gin. Cek. Lagi. Lagi. Cek. Allah, cek. Lagi. Cek. Lagi. Habis kada? Habis. Habisakan ha. Habisakan, nutup. Cek anunya. Efek-efeknya tutup ha. Habisakan. Udah. Nah, ya dah tuh. Nah, kaya ini gin. Nah, kok di mana mau hulut suaranya tuh? Cek. Oh, anu kah, pantulan kah? Pantulan rumah tuh kalau dibelah. Oh, iya, iya. Ini masih mending bipai nang kaya ini. Mun sumalam ulun bacaramah tuh, ulun bapandir di sini, hanyar di sana bapandir bahasa, suara ulun tadi bulikinya. Bukannya mutar di YouTube, nonton di layar libarnya YouTube diputarnya, napa ada bagiliran suara. Allah, jar ulun. Mbah tuntung, Allah, jar di sana manyahut. Uma kada nyamannya ai caramah kaya itu, mudik kaya ada nang manyahuti kaya itu nah. Ya Allah, ya Rabb. Sampai ada tukang adzan dipadahi buhannya, jangan balalaju, eh, jangan balalaju, jangan baayun-ayun ja adzannya. Kaina ja lambat kita tarawihan. Uma jurang, urang adzan tu disuruh santai, baayun-ayun kaya itu lagu Nahawand kah misalnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, lagu Nahawand ngarannya, sedih bercampur bahagia lagunya tuh. Rame lagu nang kaya itu, jangan adzan babarang lagunya. Adzan lagu Simalakama, mulan banar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nah, ada di babulu ni nembang kaya itu, tawa pakai kalu tambuk aja lagi. Bungul banar adzan. Adzan pakai lagu kaya itu lah. Urang adzan tuh lagunya baik-baik. Lagu Bayati kah, adzan lagu Syikah kah, lagu Jihar kah, nah, kaya itu urang lagu Nahawand. Nah, mana nang pina bagus lagunya, kaya itu. Bebarang aja adzan. Nang disuruh adzan tuh suara bagus, jangan suara kumbang manyangat dahi. Minta maaf lah, kada menghina kada pang, cuman mun ada nang bagus, nang bagus ditampilakan. Idza wujidal ma'u batalat tayammum. Apabila banyu sudah didapat, batal tayammum. Ada nah harat, nah harat tampilakan. Jangan manampilakan nang kada harat. Ni nang kada harat manguluh lawan mikrofon kaya apa? Suara kaya kumbang manyangat dahi. Hayya 'alas shalah. Kaya apa kumbang tarabang manyangat dahi. Ngong, ngong. Itu ngarannya kumbang manyangat dahi suara. Nang kaya itu kada usah gin tampil, mau ada handak harat bubuhan qori-qori nang azan, buhan qori aja nang azan, sorang jangan. Ih, kaya itu urang. Ada jua nang azan tu mahayal-hayal, hujungnya kada ingat lagi, ada jua. Mahuyabang pikiran rahatan azan. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Kada ingat lagi sambungannya. Arasaan tu Allahu Akbar. Apa hayya 'alas shalah sudah kaya apa? Makanya hati-hati tukang azan lah, jangan pina mahayal-hayal pian azan. Lah pina ari siang, faktor parut lapar, lalu pikiran minik. Bisa jua tu nang kaya itu tu. Lagunya asa iya ai dah pas Allahu Akbar hujungnya. Baik-baik azan tu lah, baik-baik. Nah, ada nang sampai ditangati buhannya, jangan balagu-lagu gin ya, supaya kita tarawihan capat ampihan. Jangan, jangan sampai kaya itu. Silahkan azan balagu. Kada apa-apa, bagus itu memanggil orang banyak. Kaina qomat hanyar bacapat, karena imam sudah siap, kaya itu. Nah, tarawih jangan dibiasakan pula baancapan, bacacapatan, jangan dibiasakan, Bu ai, Pak ai. Sampai pian kagum misalnya melihat tarawih 7 menit 20 rakaat selesai. Itu tarawih bubungulan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin, waladdallin. Nah, rancak melihat video tuh. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Tarawih gilaan pian kaya itu. Jangan sampai ditiru, nang kaya itu jangan sampai ditiru. Kita tarawih itu biar santai aja. Amun ulun mamatok kurang lebih di wadah kita ni sejam tu sedang. Mulai sumbahyang Isya sampai tuntung pian bawirid, imbah sumbahyang witir, itu sejam sedang. Sedang aja sejam tu, kada talalu lawas, kada talalu capat. Amunnya pian setengah jam tarawihan atau 20 menit aja, Isyanya lawan tarawihnya 20 menit, itu perasaan ulun kacapatan. Kasian nang di belakang, mun nang tuha tu bisa menggerunum tu. Mentah-mentah awak anum ja kada mikirkan orang tuha. Aku ja sidin lah handak patah pinggang maumpati ngintu jadi imam. Ada kami nang anum ni jar himung ai ja lakas tuntung jar. Nang tuha pulang bapikir pian kasian sidin, kasian sidin. Aku ja sidin kada sanggup maumpati ngintu. Aku ka langgar subalah haja tasantai sadikit. Nah, makanya lapah pian orang jadi imam tu. Uyuh kada? Uyuh menyesuaikan tu pian. Talalu capat nang tuha amuk, talalu galai nang anum amuk. Manyanyadangi tu uyuh, makanya cucuk haja imam tu digaji. Cucuk haja samalaman tarawih tu 300 ribu kah. Jadi sebulan 9 juta bayarannya kan. Kena THR pulang sajuta kan 10 juta gitu. Ini bapala jua. Nang ini imam ada tapi dihirani buhannya. 100 samalaman gin kada, ada nang salawi ribu samalaman. Napa lapahnya urang mairit. Aku jarnya malam isuk kada lagi turun jar. Jurang napa? Aku jadwal di lain jar. Padahal ada duitnya saikitannya adanya hakun turun. Itu ngarannya masyarakat kada pintar. Paham-paham tarawih tu uyuh mahingal, tahulah memimpin tarawih tu kada gagampangan. Apalagi tarawih nang imamnya tu Fatihahnya sanapas tu, uyuh banar tu sidin maatur napas tu. Biasalah tarawih sanapas. Ulun bahari bisa, tahu wahini sampai kalo lagi. Mantis pang nah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Tahan ai leh. Kawa haja disiwa di Babulu nih jadi imam tarawih. Aduh. Jadi sanapas saja, itu sanapas saja, santai ya. Ayatnya sanapas pulang, ya lah, nyaman kaya itu. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nah, nyaman batarawih gitu. Sampai ya bacaannya kada tapi galai kada. Aku guru ai ja biar imam tu tasantai baca ayat, tatap aku Fatihah tadudi tarus. Pian mun Fatihah tadudi tarus hantam badahulu, kada papa badahulu, karena rukun qauli itu boleh haja manyilip imam. Nang Fatihah tu kan boleh badahulu pada imam tu apa. Kalau pang mesti menuntungkan waladdallin, hanyar pian mulai baca Fatihah, kada. Boleh ai pas imam baca Fatihah tu pian baca jua boleh. Kada apa-apa. Misalnya imam baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pian mulai bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kena bila imam amin, umpat jua amin, kada apa-apa. Karena amin itu bukan zikir ajnabi yang sifatnya tidak membatalkan bacaan Fatihah. Boleh aja orang amin, pian umpat jua baca amin. Kena tuntung amin, hanyar pian nyambung hinggan manamut pian tadi. Nah, hanyar sambung ihdinas siratal mustaqim. Kaya itu boleh. Daripada pian tarawih tadudi tarus rukuk pada imam. Daripada kaya itu baik badahulu. Nah, itulah diakalani seorang. Jangan waswis jua, Bu ai, Pak ai, jangan waswis. Ulun pernah tetamu orang waswis. Pokoknya bila tarawih itu sidin pasti sarakaat masbuk. Pokoknya bila orang salam, sidin hanyar baulihan sarakaat, nambah sidin sarakaat. Kena tuntung orang pulang, nambah pulang sidin, masbuk tarus. Kanapa sidin waswis maangkat takbir? Usalli sunnat tarawih. Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah, astagfirullah. Allahu Akbar. Uyuh, maangkat takbir pian. Ih, iya. Dibungulani syaitan tahulah orang waswis tu. Angkat takbir ai. Allahu Akbar. Kada sah jar setan, sah dah. Karasi kaitu ja. Pokoknya waswis tu kada ada tatambanya pian, batuhuk mintakan banyu, jarang ada nang ampih. Takuliling tuan guru, takuliling habaib dipintai banyu supaya ampih waswis, jarang. Mun diri saurang kada mangarasi. Nah, iyanya diri saurang mangarasi, tahulah. Karasi. Allah, kada sah jar setan. Sah dah. Itu aja. Orang waswis tu, ya Allah, kasihan, pian babasuh bakamih bapaparapat jam kada tuntung. Mandi wajib pian tiga drum dah habis kada naik. Sampai awak ni takarucut. Takarucut ya kada naik jua mandi wajib. Nah, itu orang waswis, naudzubillahi min dzalik. Kalau dalam kitab Bidayatul Hidayah tu rasanya namanya walhan. Nama syaitan spesialis nang menggoda manusia supaya bersucinya itu waswis. Diberikan waswas, itu namanya walhan. Jadi jangan ngarani anak walhan lah. Itu ngaran syaitan tahulah. Ini ngarani walhan. Tapi jar apa, sebagian menyebut ngarannya waswas itu minasyaiton, al-waswasatu minasyaiton au khabalin fil aqal. Nah, ngarannya waswas itu muncul dari syaitan atau bisa jadi karena memang ada khobal, khobal di otaknya. Ada pagat lambaran di orang Banjar. Nanti lah pagat lambaran. Nah, dintu nah. Orang waswis tu nah gini nah. Makanya setengah gigilaan orang waswis tu. Nanti kada kaya orang gila lah, maangkat takbir nah. Allah, astagfirullah. Allah. Takanan napa-napa kada kikih-kikih nah kaya itu. Sarigat ja awak langsung. Allah, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Tuntung baca Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Kaya orang gila pian. Maka jarang orang waswis tu kada nyaring, pasti nyaring. Maaur orang di higa. Nang di higa ni orang akhirnya terganggu, ya Allah, jar orang di higa ni bungul banget jar orang. Jar orang jangan kada usah bayang tampiling saikong. Terganggu kawan jadinya gara-gara seorang waswis. Jangan sampai kaya itu, kasihan, kasihan. Nah, jadi perhatikan tarawih baik-baik lah, jangan sampai balang kambingan tarawih. Imbah itu pulang nang bebacaan-bacaan tarawih tu nah perhatiakan bujur-bujur, jangan sampai tasalah-salah lah, jangan sampai tasalah-salah. Nah, subhanal malikil ma'bud. Sesahutannya bujur-bujur tu subhanal malikil maujud. Ada wadah kami salah sampai wahini. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil ma'jud. Jar namanya. Kenapa jar orang takam ma'jud? Ada tuh, wadah kami ada. Salah satunya mun pian handak tahu, cari ha sakaluaan tuh. Ada tuh, langgar nang takapit Subhanal Malikil Ma'jud tuh ada. Ma'jud ya apa? Ma'jud. Menyalawat masih ja sahutannya Salim. Apa wahini? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Salim. Apa maka Salim-Salim nang disaru? Matan urang Allahumma shalli wa sallim alaih. Urang kaya itu Salim. Apa Salim? Masih ada tuh, sampai wahini. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad Salim. Kaya itulah. Jangan sampailah dilalancari bujur-bujur diitihi bacaan. Pian bacaan-bacaan tuh bila bapuku mandangar haja karancakannya salah. Mun kada maitihi tulisannya. Pada kami ada urang bawirid, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya." Kan kaya itu aturannya. Sidin ilmu dadangaran batambah mun sidin. "Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til mulka man tasya." Berapa kali mangimul jua ulun kada jua tataguk balum. Itu ilmu dadangaran. Coba buka Qurannya, buka risalah amaliyahnya, malihat tuh tulisannya. Maka bawirid pakai mikrofon, nyaring, melapung pian. "Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til." Berapa kali kimul kimul? Dua kali mangimul kada jua tataguk balum. Wah, wadah kami tuh. Jadi macam-macam pian tatamu. Aduh, aja urang sian aja kampung kaya ini. Ada nang bawirid sapi bamamalaman disambat. Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Sapi. Sapi dia sapi disambat, la ilaha illallah. Matan kepala tuh. Cari ha pian kikira di tahun di babulu ni ada lah nang kaya itu lah. Besuah denger bang. Oh, dah kami di Sarate nang sapi bamamalaman disambat. Sapi dia sapi halulung halulung sapi di mikrofon. Ya Allah. Nah, jangan sampai kita taliung taraweh lah, rugi pian, rugi. Sakali lagi, rugi bila pian taraweh balangkambingan. Hanya gara-gara dunia pian kada taraweh. Hanya gara bakakawanan pian kada taraweh. Hah? Rugi banar, rugi banar. Kemudian perhatikan pula di dalam bulan suci Ramadan, karena ini bulan di mana Allah menurunkan Al-Quran, Syahrul Quran, bulannya Al-Quran, maka pian pun harus membaca Al-Quran. Jangan kada membaca Quran, Bu ai. Jangan kada membaca Quran, Pa ai. Baca Quran, nawwiru buyutakum bis salah wa tilawatil Quran. Terangilah rumah kalian dengan sembahyang sunat dan baca Al-Quran. Rumah tuh dibacai Quran, jangan sampai kada dibacai Quran. Kalau bisa pian jadikan wirid rutin bulanan pian bakhatam Quran di rumah pian. Bagus banar kaya gitu. Ini urang-urang sugih nih. Pian kada tabaca, undang kakanakan. So, urang 10 kah, urang 30 kah, sajuz saurang inya. Undang disuruh baca Quran di rumah pian. Nah, beberkat banar rumah pian tuh dibacaakan Quran. Bulik inya, anu, sebelum bulik dibari makani dulu, tukarakan lamongan. Gitu. Ngerti lah lamongan pian? Lalapan. Bahasa Kalua lamongan. Mun bahasa buhan pian sini lamongan ya soto Lamongan. Bekuah am jadinya. Padahal lalapan tuh yang dimaksud orang Kalua lamongan. Kalau pian betakun wan ulun, "Guru, jar pian handak makan apa?" "Lamongan," jar ulun. Jangan ditukarakan soto. Lalapan, maksud lamongan tuh lalapan. Ditukarakan inya itu makanan, tuntung inya bulikan, barii amplop. Itu urang, amplopnya bisi pang. Amplop wara gasan napa, belanjakan kada kawa seluput wara. Amplopnya bisi, maksudnya bisi di dalamnya isi 200.000 kah seikung, urang 30, 6 juta. Saikit am, awak sugih napanya. Sakali marakai sarang burung 300 juta. 6 juta tuh sahujung kukunya gin kadada. Ngapai kada wani, awak sugih kada wani kaya itu lah, parai lalak. Kada wani nang kaya itu, hah. Sugih perhitungan lah. Aduh, hai, nang kaya itu baduit jangan sampai pian dibungulani dunia. Nah, ayo, mau ada majelis umpat andil, kaya itu urang. Ada pondok umpat andil, ada masjid pembangunan umpat andil, kaya itu sugih nang bapala. Saban bulan manamatakan Quran di rumah, saban bulan baca manaqib Siti Khadijah di rumah, saban bulan baca Maulid Habsyi di rumah. Berame nang kaya itu urang sugih. Nah, ini sugih ya sambatannya wara, sugih di banua. Baguna harta kada, ini nyasaki banua wara nang kaya ini. Pamalar banar. Wadah kami itu pian urang sugih bapala sidin tuh. Sidin dapat warisan imbah abahnya mati 9 kilo amas. Dapat warisan, boy, 9 kilo. Dapat amas 9 kilo. Ada pian bisi lah? 9 kilo amas. 9 kilo sidin dapat warisan. Malujur pulang nasib nih, nasib mujur tapabini urang sugih. Baya mintuha handak mati baucap, anu ji ai jar, barataan harta tu ikam haja mangalola. Nah, tambah sugih sidin. Tapi pian pemurahnya luar biasa. Untuk agama nih, ya Allah, sosialnya luar biasa. Di mana ada masjid, sidin malihat kada tuntung, dicari tu panitia. Apa kekurangan di masjid nih? Ini ji ai kurangnya. Nah, jar sidin, aku umpat 100 juta. Kaya itu sidin. Langgar di kampung sidin jabuk. Imbah itu ditelepon urang kampung, "Ji, langgar kita ni, Ji, kada kawa dipakai lagi saking jabuknya. Rakai kah, Ji?" "Rakai," jar sidin. Jangan nakuni ulun gin sama ai jawaban. "Rakai kah, Guru?" "Rakai jua." Sama, tapi nyuruh marakai wara. Ngini kada. Ada sidin nyuruh marakai dasar mamodali pian. "Pian berapa, Ji, mun marakai? Kami perkirakan dananya 1 M." "Aku 300 juta badahulu," jar sidin. Kaya itu sidin. Mandangar sapupuan sidin manyumbang jua sampai 150 juta pulang sapupuan sidin. Nah, parak satangah M, kada minik lagi masyarakat mikirakan. Kaya itu sidin. Pondok pian ada tu, anu, dangsanak ulun membangun pondok di daerah Tanjung situ kan. Pas manu maulah pondok itu, kada tuntung-tuntung kaya itu, napa sidin lewat kalo. "Napa ni," jar sidin, "kada tuntung?" "Ni musala, Ji ai, gasan majlis, gasan pondok kena jua, tapi kada kawa ulun manuntungakan karena duitnya, Ji ai." "Itung, Guru ai," jar, "berapa wasinya ni pian parlu," jar. Itungakan sabarataan tu pian, duit sidin manukarakan wasinya tu. Wayah ini pangajian tiap malam Ahad, ya Allah, masya Allah, urangnya hampir ribuan nang berhadir. Bayangkan kaya apa amal jariah sidin, pahala tu masuk terus. Itu sugih nang manfaat pian. Mun sugih pamalar, ada bahiri lalu-lalu. Sudah baju buruk pulang, awak sugih. Nukar tapih BHS ja kada wani. Awak sugih. Sapa ada tapih BHS harganya? Anggaplah nang 1.500.000 kan murah itu. Atau nang nukar nang 4 juta kah sakali kan kaya itu urang. Jadi urang sugih tapih nang karucut ngintu, nang bepir, bepir ngintu. Parai lalu jadi urang sugih. Sumbahyang hari Jumahat baju partai. Coblos nomor 2 tulisannya di belakang. Ya, kawan sumbahyang di belakang, Allahu Akbar, tatiring di muka, bah, musuh jar urang di muka. Aku jar urang milih nomor 1, nya nomor 2. Kaya itulah jadi urang sugih. Parai lalu. Kada baju partai, baju hadiahan dah. Batulisan di belakang, sekali semprot langsung mati. Roundup. Bismillah, Herbatop, Gramoxone. Bubuhan nang kaya itu ja lah baju. Aduh, hai. Ulun ni bahari bajualan kaya itu, tahu lah pian. Nah, ulun tuhuk bajualan Gramoxone, bahari Herbatop, Roundup, tuhuk manakar-nakar ngintu. Makanya tangan ulun ni kasarnya luar biasa pian. Karena ulun ni bekerja keras bahari. Udah begampangan pupuk urea tu timbangan ulun ja hari-hari. Makanya tangan rancak luka, apalagi nang manimbang nang habang tu napa? Pupuk habang tu napa ngarannya tu? KCL. Nah, itu tu aja, nah, itu landap luka tangan ulun ni manimbang. Ulun paling katuju manimbang TSP. Entah siapa itu. Pupuk TSP itu ulun paling katuju kan itu bebigi-bigi, nyaman timbangannya. Mun sudah pupuk urea, ya Allah. Makanya tangan ulun ni kasarnya luar biasa pian. Tapi mun urang manjapai tangan ulun kasar, paham, oh, guru ni pekerja keras. Dasar bujur, apa itu angkatan ulun hari-hari bajualan tu ka Muara Uya, bahari bajualan. Bila hari Ahad tu ulun pasti ada di Muara Uya. Bila Jumat ada di Ampah, bilanya Rabu ada di Mahi, di Tanjung situ. Mana kaya itu ulun penjelajah jua bahari. Bajualan, tahulah bahari lagi anom. Ini tuha dah. Bahari bajualan gasan modal sakolah kisahnya kan. Jadi ulun bahari mulai sakolah tu pian kada bisa minta duit mama lawan abah tu kada bisa. Bila mama membari ulun sambut, bila kada membari kada, ulun baduit saurang. Dasar mulai bahari kada bisa baupang wan kuitan tu kada bisa. Mulai bahari kada bisa bagantung wan kuitan, kada bisa. Sama guru aja pun kada bisa aja bagantung wan kuitan. Maksudnya tuh hidup ni mandiri, kada bisa membebani kuitan. Sampai ulun di pondok bahari kada bisa aja minta duit mama abah tuh. Di Martapura bahari bila sudah mulai kada baduit, guru tuh ada aja tuh mahiyau. Bila duit ni mulai tipis, dah tatinggal 10 ribu, 5 ribu lagi di kantong. Tiba-tiba rezeki ada. Itulah ajar Nabi, talibul ilm takaffalallahu birizqih. Orang yang menuntut ilmu tu rajakinya dijamin oleh Allah. Tiba-tiba aja guru basasaro, "Nang," jar, "hiyawakan Yanur," jar. "Kita tulakan sembahyang hajat ka wadah bupati." Nah, zaman Pak Haji Hairul Saleh itu sudah dalam pikiran nah. Bila ka wadah bupati ini kandal amplopnya, itu sudah bahari. Pokoknya bahari itu kada kawa ikhlas, Bib ai, kada kawa ikhlas. Zaman sekolah tuh kada kawa handak ikhlas, kada kawa. Pokoknya otak ni mikirakan kaya apa mikirakan menyambung hidup di banua urang. Itu bahari, bah, sudah dibawa guru. Nah, ulun ni jarang tatinggal sembahyang hajat, pasti tabuat. Nah, guru sayang pang ya lah, lawan seorang, nah, tabuat, kena bulik. Bawai jar bupati, nang mana nang ada teh kotak, botol Sosro tu kami bawai barataan. Nang mana nang karingnya buati di kantong. Lingkeng, anggur, apel, kalau buati, buati barataan. Kena bila tuntung kami baurek di asrama tu rame, nah, makan bersama, maber, maber. Makan bersama kan bahari kaitu. Kena bulik nah bupati basalaman, maunjuki amplop, syuting seorang. Tu panjang kurihing tu bila kaluaran dari situ. Itu pasti baduit tu bila imbah datang situ. Kaitu kami bahari pian, ya Allah. Rame tu lagi di pondok. Jadi kada pernah kaitu nah minta duit mama abah tu kada pernah. Bila sidin mangirimi inggih, kada dikirimi kada apa-apa. Kaitu. Lagi nang sekolah dulu gin ditunjuk guru jua, ikam gini maajar di TK jar, di TK Quran, karena dites sidin bacaan lumayan fasih, lalu ditunjuk maajar di TK, digajih bahari sebulan 75 ribu, cukup. Cukup bahari itu, 75 ribu sebulan digajih. Kan lumayan gasan biaya hidup di sekolahan. Itu bahari, jadi ulun kadada membebani kuitan. Alhamdulillah sampai hari ini kita kada bisa membebani kuitan kaitu. Alhamdulillah. Bujur-bujur kawin duit saurang pian. Kadada nang minta duit abah tu kadada. Abah tu tahu merestui aja, uma tahu merestui aja. Pokoknya duitnya duit ulun. Menjujur nih bahari. 13 juta bahari menjujur. Itu pang cadar di muka. Bini ulun nang pertama nih. 13 juta bahari jujur tahu lah. Malangkahi kakaknya 500 bahari bayar. Jadi 13 juta 500 bayar bahari. Malangkahi kakaknya, ulun handak wan adingnya pang. Itu. Jadi jarnya kakak bayar palangkahan ai, kaitu adat, payu ai bayar ai, yang penting terealisasi kan. Oh, kaitu. Ih, bujur duit seorang jua bahari, alhamdulillah kaitu. Nyaman pian hidup tu lamun mandiri, kada tergantung wan kuitan, nyaman banar. Mun hidup sudah dikit-dikit, "Ma, minta pang, bah, minta pang, ma, bah, bah, ma, ma, bah, ma, bah," kaitu tarus hari-hari lah. Ah, kada nyaman pian. Coba belajar, ulun mulai kelas 4 SD bausaha tu. Mulai kelas 4 SD kada bisa minta duit mama abah, memburuh ulun bahari. Maudali barang bila orang datang badagang atau manyusuniakan barang orang, diupah orang 500 rupiah, 1000 rupiah, 2000 rupiah bahari. Itu cukup gasan sekolahan. Dengarlah, nang anom-anom. Akhir duit minta lawan kuitan tarus. Nukar paket data minta lawan kuitan. Maka buka YouTube hari-hari. Itu kada pintar ngarannya. Ada nang baroko, baroko minta duit lawan kuitan. Eh, parai jadi lalaki nang itu. Urang handak baroko tu bacari sorang tu, hai. Dengar talinga. Nah, dengar lah. Buhan maulitan ni barokoan kah? Kamu mau baroko-roko, bisa bacari kada. Iya. Ayo. Ada kan baroko, batubat ikam. Batubat ikam mun kada bacari saurang. Allah, dah, mana layaunya nih. Baca Quran, baca Quran lah bulan Ramadan, jangan kada. Imam Syafi'i itu bulan Ramadan dua kali sehari hatam Al-Quran. Kaya apa lah kita membayangkan dua kali sehari tamat Quran. Kaya apa lih fasihnya yu? Bacaan Imam Syafi'i siang sekali, malam sekali tamat. Kita kada harapan nang kaya itu dah. Minik, hanyar baca Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jar nang bini, abahnya si minum. Handak kah nang ini kada kah? Ayo aja melapas langsung Al-Quran. Itu nih jadi syaitannya siapa ya? Aduh, ya bini jua kada tahu dijadwal laki baca Quran kah. Tuntungakan dulu laki baca, jar dihahadangi ai. Baca Quran, tuntungakan dulu kaitu urang. Mun kawa paling kada sakali tamat lah bulan Ramadan. Paling kada tuh sakali tamat. Mun kawa, munnya kada kawa ya sudah lah, asal tabaca aja sudah. Napa aja guru ai handak namatakan satangah lambar ja uyuh. Bajuju baca. Sayaqulus sufaha. Ya, model kaitu sidin baca. Itu jelas dah kada harapan tamat pian. Mun terbata-bata nang kaya kaitu lah, bahasa orang Banjar baaga. Baca baaga itu kada bataha, kada bataha tuntung itu. Ya yang penting tabaca gitu nah. Orang nang baaga tu banyak pahalanya pian. Sehurup itu dikalikan dua rasanya lah. Iyalah rasanya tu. Kali dua lah mun kada khilaf lah. Nang wa yatata'ta'u nih. Nang terbata-bata dalam membaca itu hurufnya bertambah pahalanya inya. Karena inya cangkal handak membaca tapi kemampuannya dasar kada kawa kaitu nah. Cuma jangan disinghaja lah. Mun nang fasih basinghaja tu bubungulan ngarannya, mahulut. Urangnya hudah fasih baca Quran, timbul aku supaya banyak pahalanya aja, jadi ku ulah baaga jua. Nah, itu ketulahan. Ketulahan jadinya. Baca Quran, baca mun kawa tamat paling kada sakali. Baca Quran tu balajar, jangan kada balajar. Ini baca Quran bebareng. Balajar lah, balajar. Jangan sampai nang jim saalaman. Jalika jazaa'uz zalimin. Beturang zalika jazaa'uz zalimin. Ayo baca aja gurunya. Jalika jazaa'uz zalimin. Luput kalo belajar, belajar lah, belajar. Adzan belajar, baca maulid belajar. Bubuhan panyairan belajar, jangan kada belajar. Binian baca maulid, baca burdah, baca yasin, belajar. Jangan kada belajar. Baca maulid belum hawa-hawai suara. Aleh nah, fahtajal arsyu tarabau wastamsar. Apa tarabau, tarabau gitu. Tarabau aja. Jangan, jangan kaitu, jangan. Belajar bujur-bujur. Ada nang baca nang pahina karuba, pahina kapatarbang. Pahina kapatarbang model kaitu. Walaqadit tapaksa. Nah, walaqad itu dasar bujur ada tuh walaqadit tapaksa tuh. Walaqadit tasofa jar nang di higa. Walaqadit tapaksa jar pulang. Walaqadit tapaksa empat kali lima kali buliki tatap walaqadit tapaksa. Ya, jangan, jangan kaitu lah, fasih-fasih pian. Bujur-bujur baca, jangan sampai nang mahawa-hawa ai suara. Nang karancakan mahawa-hawa itu binian pang. Rajin baca salawat badar ya. Salatullah, salamullah, ala taha rasulillah. Apa mahawa-hawainya suara kaitu? Coba jangan dibujuri pang. Maka sudah suara mahawa-hawai kaitu, maayat-ayat ha pulang. Aleh binian ngarannya. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Maayat-ayat ha pulang, udah kada fasih maayat-ayat pulang. Aduh, camuh sama sekali. Tala'al badaru. Aduh. Jangan buai nang kaitu. Jangan tampil pian nang kaitu tuh. Tampilakan nang fasihnya aja, kecuali kadada lagi. Ayo ai. Apalagi jadi imam taraweh lah, jangan sembarangan pian. Jadi imam taraweh kah, jadi imam fardu, sembahyang fardu, jadi imam Jumat, apalagi jangan sembarangan. Ini nang kada fasih handak bakajal jua jadi imam. Ya tak tinggal buhannya lah amok ai. Aku aja kada turun lagi ka langgar saumuran. Napa? Tiwas maninggal aku aja jadi imam taraweh. Nah, itu maraju ngarannya, ada baik. Nah, itu orang sadar diri ja, jangan tasaddur fil majalis mun kada cukup. Jangan tampil kaitu nah, mun kada cukup. Surang tuh kada cukup, ya sudah, ada nang fasih, nang fasih majuakan. Jangan pina mangarang-ngaras. Ya mangaras nang kaya kaitu lah. Janganlah. Nah, jadi pesan ulun di Ramadan, puasa dijaga baik-baik, tarawih jaga baik-baik, baca Al-Quran jangan kada. Nya wayah ini Quran ni banyak jadi perhiasan kalo lah. Ada nang satahunan Quran kada terbuka, badiam di atas lamari, bakulat. Ada Rhoma Irama menyinggung lagunya tuh bahari tuh. Membaca koran jadi kebutuhan. Ayo, ayo. Sedang Al-Quran cuma perhiasan, jar Rhoma Irama. Bujur. Bahasa Inggris sangat digalakkan. Bahasa Arab katanya kampungan. Gak salah tuh, ya anak buahnya. Deng, deng, deng. Bahasa Arab dianggap kampungan, bahasa Inggris digalakkan banar. Baca Quran jadi kebutuhan, sedangkan Al-Quran, baca koran jadi kebutuhan, sedangkan Al-Quran jadi perhiasan. Tapaling ngarannya. Orang Al-Quran nang dibaca tiap hari, koran tuh biar sasampingan haja. Kaitu urang lah. Jangan sampai kita nang kaya lagu Rhoma Irama tadi. Naudzubillahi min dzalik. Nah, jadi buah itu kesimpulannya, kesimpulannya sekali lagi, jaga puasa kita baik-baik, jaga tarawih kita baik-baik, baca Quran jangan kada. Mudahan sabarataan panjang umur, batamuan bulan suci Ramadan, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki nang halal, mudah segala urusan, kabul segala hajat. Mudah-mudahan barataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bagi pian yang hendak memiliki koleksi foto pribadi ulun, itu ada di buka stand di bawah tenda warna habang. Ada di situ foto-foto pribadi ulun yang resmi dicetak dari majelis kami. Duitnya digunakan untuk operasional dakwah kami. Nah, itu jadi judulnya Belanja Sambil Beramal. Satu foto cuman 10.000, ambil satu bayar 100.000, itu lebih baik. Ini bujur. Itu resmi dari cetakan majelis kami, bukan abal-abal. Ulun pernah menemui foto ulun diedit, ulun kada ridho itu editannya. Kenapa? Awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Dasar bungul jua tukang edit nih, kada tahu dibasa sama sekali. Kahandakan menjual, jangan dijual pang foto Habib tu ranai. Nang ini foto awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun, kaya apa kisahnya? Busia Habibnya melihat kaya apa? Bungulnya jurang guru Yanur nih, awaknya awakku, kepalanya kepala sidin. Itu nang salah tukang edit. Nah, sedangkan itu tuh resmi cetakan majelis kami dan itu sudah mendapat restu dari ulun kaytu. Kalau buhan pian kaganangan lawan ulun kaytu, kawa aja malilihat foto tuh kan. Anu bibinian eh. Nah, kaytu tuh. Kaganangan. Anu apa, apa jua buhan itu. Kaganangan lawan ulun kaytu nah, dipajang-pajang di foto, nah, nih guru Yanur kaytu kan kaganangan jua. Aku di sini kaganangan lawan kaluanya ngintu misalnya kan. Nah, komiti itu ada aja pengobat rindu pian kaytu. Karena ulun kada setiap saat datang ke Babulu nih. Nah, kaytu. Jadi mun ulun babulu, babulu ai, cuman datang ke Babulu nih nah kada setiap saat kaytu nah. Pokoknya bila diam di Babulu nih sakit tuh pang sambatannya pian. Habib diam di Babulu, sambat urang Habib Babulu. Pambakal, pambakal Babulu. Habis ai tuan guru-guru Babulu, macam-macam Babulu, sabarataan Babulu. Ya kaytu pang sudah. Kada kawa dikarasi ya. Inggih, mungkin sini alah minta ridho minta halal. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah ulun datang ke Babulu lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, tapi kalau ada kamar mandi di rumah, mandi di rumah aja. Kejauhan ke sumur di ladang. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah, jangan dimasukkan ke dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti, bagusnya dibuang aja. Karena kada berguna. Burung irian, burung cindrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cindrawasih, burung perkutut, burung belinis, burung merpati, burung buburak, itulah nama-nama burung. Anak singa gugur ke jurang, mati. Habis ai kisahnya dah. Gugur ke jurang, mati. Ada lagi kisahnya. Nggih, ingat situ minta ridho, minta halal. Hadza minni wal afu minkum. Minta ridho, minta halal kepada para tuan-tuan guru, para habaib semuanya. Minta ridho, minta halal. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.